Moni ntine njaki. Nde nkhani ya ifenanye mwati tipangeso nchichewa. Ndiye ya chichewa ndi nsikana uyu nake ifenanye Nwangene waku Nigeria ndi gospel singer. Nde anapezoti anapangapo competition. Anapanga nawo competition ya The Voice Nigeria season 3 mu 2021. Ndodi ku Nigeria ako ndodziwika ndodziwa uyimba atanala ndi maplani ake zinazonera kuti amafuna apange tour mu 2026 zinzonera kuti kufuna kudzipititsa patali. Koma Saturday pa 31 January anamaliza tsiku lake kupita ku nyumba, anapita kuchipinda kuti akagona. Akugona wapeza kuti walumidwa ndi njoka. Anthu uthamanga naye ku chipatala. Poyamba panali maripoti onena kuti ku chipatala kunalibe antivenom, mankhwala ochotsa poison wa njoka, koma achipatala kuti anali naye antivenom, anayesera kumpatsa mankhwalawo koma nthawi inali itatha kale. Zinazonena kuti basi wapweteka kwambiri, anachoka naye kumeneko kupita naye chipatala chachikulu, koma it was too late, wapezeka kuti wamwalira ali ndi zaka 26. Ndena anathamanga kupita ku nyumba kwake kuti akachotse njokayo nyumba, koma apezeka kuti apeza njoka ziwiri sanapeze njoka imodzi yokha. Njoka zake ikuoneka ngati makobra zoti njoka zalowamo bwanji nyumbamo sizikudziwika. Izi zatutumusa anthu kwambiri faili zapangikira ku Abuja, akuti mbali yomwe amakhala mtawuni kwambiri woti samayembekezera kuti kungakhale njoka ngati zimenezozo. Nde a World Health Organization akuti ku Africa kokha anthu amene amalumidwa ndi njoka pachaka ndi pafupifupi 580,000, ndipo out of anthu amenewo 30,000 amapezeka kuti atani amwalira. Koma kwambiri zimapangika mmalo onena kuti kuli tchire lonena kuti njoka zoterozo zimapezeka. Nde palibe amene akudziwa kuti njokazo zapezeka mchipinda mwake bwanji. Nkukamuluma akugona koma zamupweteka zamudulira moyo. Imene ndi nkhani yake. Zikomo kwambiri. The